Nah, nah, beli liak gundul. Sing liak gundul kéné. Botak yang li. Eh, terus tiang nyoblar, teko tiang nyoblar, jarang codék. Tiang codék jero. Tiang kinclong jero. Tiang Kartono jero. Wéh, wéh. Mudang orang ada nasi jenang, Mbak. Tiang jero. Ih, bang, bang. Ija jani raga melali. Engkén? Spektakuler. Nyén. Mas saya Joblar BASPD. Olahraga. Ayo, Pak Gubernur, Bang Ai senam sehat. Hah? Om Swastiastu. Jalan-jalan ke luar negeri, pulang kembali sambil bernyanyi. Kalaulah bukan ulang tahun PGRI, manalah mungkin IKIP PGRI juga kumpul di sini. Nih, Bo, liang tiang yang sebelum akan menghibur, perkenalkan, nama saya Joblar BASPD. Joblar, jeritan orang berani lantaran anjloknya rupa. BA, bekas Blandang Bola Adil. SPD, rumah saya samping Pura Desa. Yang melihat guru tekadnya luar biasa. Guru, GURA, G, giat bekerja demi kepentingan nusa dan bangsa. Oh, untuk itu mari inovatif guru-guru zaman sekarang untuk memajukan SDM ke depannya. R, rasa solidaritas mari terus kita tingkatkan. U, untuk itu mari kita sekarang semangat menghialkan guru itu harus hidup. Guru PGRI, solidaritas. Nah, niki mawinan mangkin yang memang ibu-ibu memang dan bapak-bapak guru cinta dengan guru sendiri, tiang titip tolong anak-anak ibu-ibu harus jadi guru. Yén sing kéto temah pitra bunyi. Apa sebab? Raga dadi guru, anak kita harus jadi guru, bahkan cucu kita harus jadi guru. Ke mana kita arahnya? Ke IKIP PGRI Bali. Karena di IKIP wénten Dharma Wangsa ngajak Sang Kresna, yayasan tiang niki Betara Kresna. Wénten rektor tiang Sang Yudhistira. Kalau melakukan suatu hal, memecahkan permasalahan, pasti dengan kata sabar dan pasti dengan kata senyum. Contoh, yén Pak Rektor, "Waduh, Bapak Yayasan." Nak magending niki ada rektor ya. Rauh Pak anu, Pak apa dan Pak Yayasan, "Oh, Made Suwarto, mari kita hadapi dengan cinta. Cerita indah namun tetap abadi." Makanya IKIP PGRI is the best, Pak. Do milah abom anu. Ini contohnya. Kok siap, Dici? Nganggen. Dek. Dek. Oh. Mai. Engaleng. Oke, Bro. Ayo, berangkat. Udah. Angkihan ki, ngios nih, angkihan ki, ngios. Lanjut. Hah? Jalan. Oh, olahraga. Ayo. Pak Gubernur, Bang Ai senam sehat. Hah? Bang Ai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tiga, yuk. Nah, harus yén suba seni pasti kéné. Senam bisa jadi tari. Nah, nunas tepuk tangan. Nah. Niki, Bung. Bekas liku ané nyem-nyemeng pidan to né, boya dadi gelem-gelem-gelem jani. Né, nu gén sakit né dadi liku pidan, jani kéné udah dadi. Ada. Mau gelem tidak enak. Lah, Bung, tuh. Untuk, Din. Yé. Yé. Angkihan cibut lah. Nah. Ini gara-gara pidato. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo. Nah, bos sadar. Aduh. Bos sadar. Gara-gara pidato Pak Gubernur nih. Mungkin. Ada rencana 2021 mau kal gaji guru menit. Oh, raga 2020 pensiun sing man. Makan. Ngai-ngai gitu, Pak No, Gubernur. Payu banget. Boleh soleh. Coba bin mani gaji guru menit. Hah? Cak langsung tensi apa nyak? Dun. Nih, 2021 gaya jak Pak Gubernur, 2020 pensiun. Mara cang ningeh gitu asam urat cang langsung penek. Aduh. Tensi langsung tinggi. Kat ke gula cang komplit no. Kan bayangan tuh. Tapi cang mendengarkan puisinya ibu, demen cang. Oh, tuh semangat. Rwana. Ke mana kau beli celana, Rwana? Deng ngawang-ngawang, ibu koster bisa mau puisi gitu ulian nyén. Nyén. Ulian ada guru. Gurulah yang membuat guru itu hebat, guru itu tidak hebat pun pasti akan melahirkan orang-orang yang hebat. Hebat. Terus sebaliknya, cang metakon, Mungkin. Pak Koster jani dadi gubernur Bali, apa sebab? Ulian apa? Ulian apa? Ulian jing ulian apa? Ulian apa? Iya. Ulian pilihkan Bali, rakyat Bali ya. Iya. Ulian pilihkan masyarakat. Ulian guru lah. Begitu? Karena ada guru itu bisa melahirkan orang-orang yang hebat. Betul. Makanya Makanya guru itu kan dadi guru, nggak dadi guru. Hah? Nih, yang matur ke sareng sami, Bapak Ibu sané sampun dadi guru tuh jelas ica dah so dadi guru, tetap pun dadi guru. Kenapa? Karena hanya guru itu yang dihargai. Ih, ada hari guru. Hari guru. Pening yang ada hari dosen kan, sing. Sing ada. Pening yang ada hari gubernur. Sing ada. Ayo hari bupati sing ada, hari wali kota sing ada. Tapi hari guru dibuatkan karena guru itu sangat mulia dan berjasa untuk nusa dan bangsa. Betul. Ye. Karena penghargaan dong. Penghargaan. Ah, ada istilah catur guru. Catur guru. Pening yang ada catur dosen. Sing. Catur gubernur. Sing. Ah, kan ada catur guru. Di Kemulan nyén sungsung, ah. Betara Hyang Guru. Kan sing ada Betara dosen. Sing ada. Makanya delak dadi guru. Orang-orang di guru, guru itu guru, guru gitu. Tapi ada guru paling jelek nasibnya. Ada guru jelek. Guru seni. Oh, guru seni, seni nih luwung. Seni bisa mempersatukan nusa dan bangsa, seni bisa melerai daripada perpecahan. Nih, beci bolot, kuping bongol, dingeh nah guru, guru seni. Guru seni itu apa? Lorén ningting guru seni, sendin Balén Banjar, sendin Wantilan. Mau kakin aja ngotok guru sendin. Seni, seni budaya guru belajar nih. Ah, ada rumus matematika dalam keluarga. Contoh? Matematika itu ada empat. Hah? Ada tambah, Hah? ada kurang, ada kurang, ada bagi, ada, ada kali. Hah. Yang tambah? Yang tambah pada saat pacaran. Oke. Laki dan perempuan pacaran saling menambah cinta kasihnya dan perhatiannya harus perlu ditambah. Amen kurang, kurang. Setelah berkeluarga, harus kurangilah ngeledét yang di samping. Amen bagi, bagi. Setelah punya anak, membagi kasih. Ibu sudah punya anak, maka cintanya terbagilah kepada anak dan kepada suami. Harus dibagi. Nah, amen kali, kali. Setelah anaknya gede, Hah? Bapak berkali lipat harus berusaha di luar untuk mendapatkan biaya pendidikan untuk anak-anaknya. Oh. Tajam bagus, bagus, bagus. Ini kita cocok. Guru apa yang demen dia? Guru paling demen. Kalau Bu Gubernur ada kan membayangkan bagaimana Pak Gub bisa nggak kira-kira gaji guru, honor guru itu 10 juta tiap bulan? Bisa. Contoh. Guru SD. Guru SD? SD kelas 1. Hah? Ajin mamaca. Ajin mamaca. Sing bisa mamaca. Hah? Kurang waktu di sekolah, hah? Dibuatlah suatu les di rumah guru. Kan guru kan ada tambahan tuh. Masuk les. Ah, bisa mamaca. Bisa mamaca. Menék kelas tadi kelas 2. Hah? Ajin menghitung. Menghitung. Kurang waktu di sekolah, dibuat les matematika di rumah. Yén ngajin les. Menék kelas 3. Tamat kelas 3, kelas 4, 5, kelas 6. Sampai kelas 6 terus les makan ja. Kales kadi batis bapaan ngalih gaya ngon mayah les kan. Toh. Oh, nya tuh. Tapi bagaimanapun kita sebagai guru harus punya konsep. Punya konsepnya? Iya, konsepnya jitu. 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 J. Jeli menangkap situasi kondisi yang ada, bagaimana harus kita sebagai guru. I. Inovatif, harus ada perubahan pang sing jenuh mahasiswa atau murid-murid kita. T. Tetap jujur, ulet bekerja, tetap jujur bagaimana harus tanamkan kejujuran supaya tidak ada korupsi terutama di Bali. U. Ulet bekerja demi kepentingan mahasiswa atau anak-anak didik kita sendiri. Berarti sesuai itu. Oh. Sesuai informasi né mara to ngajak pidato Pak Menteri Kemendidik, Menteri Pendidik né baru tawang ada né. Nyén? Keponakan Kak satu. Masa? Kak cang, Kak Korem adané. Kak Korem. Menteri né jani kan? Nyén? Pak Karim. Oh. Beli sing nawang gitu-gitu tuh takon. Makanya jadi guru harus cepatlah berubah, mulai besok harus berubah. Perubahan sekecil apapun sangat berharga untuk kita. Jangan murid hanya ditumpuk untuk menghafal saja, berikan mereka peluang-peluang untuk mereka berpikir, mereka mencerna ada apa di alam lingkungannya. Betul, betul. Kan? Makanya kesempatan ini kita sudah merayakan ke-74. 74, 7. 7 tambah 4. Udah dong. 12, 12. 11. 7 tambah 4, 11. Lu matematika ji nol, Pak Mani. Makanya udah masuk di Minggu kan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, aduh, nanggung. Artinya 7 tambah 4, 11. 11. 11 itu angka 1 dan angka 1 menjadilah 2. 2. Konsep guru sekarang harus dua. Dua apa? Pasti dan tidak pasti. Pasti, nah? Pasti, bos, dadi guru, punya solidaritas, tidak pastinya gajih apa saja menék apa sing. Kan tidak pasti itu, Pak. Anak kamu. Ento kan sing membangun anané. 7, ulang tahun 74. 7 menjadikan sebuah tujuan ke mana kita harus, 4 menjadi kesempatan. Maka dari itu tujuan dan kesempatan harus kita ambil segera, jangan disia-siakan. Tahu lah, cara. Kurang caca gua. Ini mana kurang? Yé, cang bong lah tunang, mas, dadi guru, sin. Lah kerja sambilan. Kerja sambil apa? Dagang nasi jenggo. Oh, kada cang sambil. Kartini sayang, sini sampian. Oh, Kartini. Cara, Beli. Cara, anu. Beli. Ah, mai, mai lo. Antas beli. Berangkat, ijo cak berangkat nih. Weh, tante. Mai lo. Ya, ini guru teladan medagang nasi jinggo sambil. Béh, pungsat nying nah. Dan pungsat tuh. Ngigal deh barang anak guru seni nih. Tolé, tolé, ngrancang beli. Ah, gedé nih. Ada, ada, ada. Méh, aduh. Ada. Ada liun kolesterol nih. Jeng. Méh. Ah, dok itu gedé ah. Mén kéngkén mana saja ndak boleh kami cacan wong beli. Ajan cang ka peken busan sejarah wanita tuh gimana? Jangan ya kamu ninggalin wanita gitu dah saya. Nah, tuh. Enak ya. Apa makan ukuran banyak memunyi gitu? Wéh, nak hari Minggu jadi kan urin cang nasi jenggo ngajin, yo ngajin SD nih. Oh, ngajin SD kéngkén. Kan guru SD nih. Ah, jangan lah gitu meninggalkan sebagai wanita tuh gimana? Wanita susah tau beli, ngerti perasaan mau gitu kayak gimana? Ngerti nah, Ibu. Oh, oke. Akang kan tidak ninggalkan kamu. Bé, berjani, akang, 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 bawa di belakang. Dak bungutnya, dak bungutnya, dak beli. Ah, jangan lah gitu sama moge saya. Bungutnya moge. Jangan itu sama mogé. Apa nasi dua bungkus? Bola, bo anu né payu nasiné. Hah? Bo payu. Suba payu, ajang ka peken Ketapéan, pedesan dagang, cang dagang jati. Ajang secara don nak kéto nang beli kaleng-kaleng, nah, cang mati perasaan cang terus. Apa? Udah mau gending dini. Bising ja kéto beli secara né lah kurana matajan kena, onyang pecel-pecel siapa cang pidan kan kepecel. Ngerti beli sakit ké sebagai wanita beli. Wah. Borin cang awak rumus matematika, Ngon. Kéngkén. Pada saat ia membagi, itu membagi ke cinta kasih dengan anak, dia membagi dengan pisaga. Men kéto ta aja, jadi yang ada yang ini carané, ini carané. Amun mad san ukuran daya jak cerai nesné. Oh. Ini nang pedancang ni. Cang. Oh, beli dong kanggo. Kanggo beli jak cang beli. Banding ngajak cerai. Iya, secara tuh cang lan beli. Cang nak luh kapa-kapa. Oh, biasanya wani. Hah? Wani. Iya, adan cang peteng terus jani nak lén adan cang, eh. Oh, amun lemah, né? Lamun lemah, lén. Lamun peteng terus jani ngigel apa ya cewek, lén adan yang. Mun jada jani. Terus jani Gék Sekar. Gék Sekar. Gék Sekar. Amun lemah, né? Lemah, lén. Nggih. Kartono. Gék Sekar. Ini basah dong, nah. Basah dong, nah. Basah dong, nah, di 3 bulan, suba. Ajan kéto mau program apa kéné beli kéngkén maksud beliau. Pak Gubernur ngendikang jani harus ada Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Amun sing idang jumah ngayu waé né tanggun. Ada ngurut cik lemu ngurut jelé-jelé. Kéngkén, amun sing idang. Ada nak ngaé Nyoman Ketut. Ada nak ngaé. Oh, ada. Nyén. Cang. Lah tuh. Cang ya beli. Cang. Banding kén jak iya kan céléng. Hah? Céléng. Aduh, cang sing nyak jani beli, cang mani tumitis ping cepot, cang sing nyak ajak beli nénék, aduh. Oh, sing mani bisa lekad, panak cang ni ketutan beli. Apa lekad? Aduh, penyu. Nyo. Ya, kéné cang setia kén nyi kudang celana cang pemeliang nyi. Kudang celana, kenapa beli sebagai dia? Orang yang ni, konek kata cang, kaki bebas kéné. Wéh, wéh, wéh. Oh, dong ya milu nyarung. Wéh. Barong lima, barong. Wéh. Kén, né, né. Adi celanang barong, cang saluk nyi. Les, les, adi. Oh, aluo macelana les. Oke, enggak, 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 enggak. Karena barong, ya, rangro, mesti rangro, mesti belakang. Kik, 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 kik. Dengan barong. Iya, belakang. Ah? Tuh, biyen tuh, saluk nyi celanang cang gitu. Hah? Celanang cang tuh. Celana beli, eh? Celana nak muani saluk kleseng. Biasa mula makor kan no jumah gitu. Bin. Bin, kurang ngon pok, bin, lu ngon pok. Kap, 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 kap. Kleseng, kleseng. Kap, kap, kap. Lung, biyen mesti di tengah nih. Kap, bin lu. Punya saluk celanang cang. Lah, lu apa sebenarnya jak celana ki si awaknya? Ah? Yan ni jak pulas, sosok kelemah bener ngembus celana gitu. Secara beli ke Senen beli. Enggen. Nginep cang ke Lembongan. Ingat ke Lembong? Cang daso macelana. Daso macelana. Jani ba cang bulan madu jak beli ya. Hah? Langsung buka celana besik bin, ye kadi men macelana. Bin buka bin, bin nu celana. Oh. Buung akhirnya. Kan semang ngulus celana kan. Madu. Terus yang bulan madu. Hah? Apa tuh? Apa? Nyulung. Ada nak gelus-gelus, ada? Hah? Nak gelus-gelus. Ye, ye, ye. Kurang dikit, kau kurang dikit, kurang dikit. Ayo, ayo, celong, dicelakul. Celong, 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 celong. Celong nih. Kunang kurang cia. Kurang pidan buat cerai, jangan. Ngiring, tepuk tangan yang meriah, kita ngibur dengan lagu-lagu Bali dumun kebos. Ngiring. Iki PGRI apapun ada. Yo, tancap. Apapun ada di IKIP PGRI Bali, luar biasa sekali. Mangga Cahaya. Beli mengantosan. Asik. Suba macan diri ketemu di jalan. Cuma artinya beli tusing bani kaliwat galak. Tepuk tangan yang meriah untuk Gek Kinclong. Om Swastiastu. Beli yén kena-kena. Kena. Luung rasane ketemu di jalan. Di jalan. Bebas iragaman, medemenan, memilih tongos di jejegana. Asik. Yang kemine, nah beline. Iya, itu tuh kayak Jani to. Iki to kadén umah Baliné. Jani to gatsu. To kadén tongos ipidan. Hei, napa sing dipindah, apa sing pindah? Lan. Lan. Asik, luar biasa. Nah, tepuk tangan buat sareng sami. Ulang tahun luar biasa. PGRI yang ke-74 dimeriahkan oleh Luung rasané ketemu di jalan. Bebas iraga maan mademenan memilih tongos dija penginapan. Asik. Ngegelian kena Baliné. Kéto masih li pikena tiangé. Dija jani raga melali. Tiang kal milu dija kena Bali. Ke gudang. To kadén suba biasa. Jani kok nyanur. Ngujang kema. Beli beb sanur. Lan jani ka ada Chandra. Ada. Udah. Mabalih Calonarang. Jan. Lan jani ka Renon. Udah. Jan. Madagang saté. Lan jani ka Lebih. Udah. Ngentung iba. Ini kéto ah. Ini pas lagi hidup di kebun dengan Lan jani ke rumah sakit. Ngudiang, ngudiang. Nyai dadi bangké. Ija aku sangke ini. Lemon lagi ngentung iba. Sing adi ngentung iba. Udah ya. Sing adi ngentung sampah sembarangan. Kenapa begitu? Termasuk ngentung iba, berarti yang iba ngentung berarti sampah tuh. Oke tuh. Oh, sing dadi kuning ngentung iba. Ruang iba, ruang iba ditu betul loh mu. Wah, konden sadar, cang nak sadar saja. Oh, ruang iba. Bé. Besadar. Pada nak lu saja, dulane nak lu. Laki-laki sing laku-laku. Nah, sajanya kija busan kéto tawang, ini acara sangat luar biasa. Acara luar biasa bersejarah spektakuler. Apa tuh? Apa tuh? Spektakuler. Engkén? Spektakuler. Nyén. Acara nih luar biasa bersejarah spektakuler. Sija. Spektakuler nang. Ao. Bibih mau munyi sekarang. Spektakuler. Kuler. Tuh. Spektakuler. Cang bisa orang kéto. Engkén? Spektakuler. Spekta. Lo munyi to angon lo. Jan, nyén awak kekija nih, iba tawang acara kéné kan payas raga nu kena kéto. Orin, ayo, orin, orin, payas. Sajan ngelak-ngelak ati baju kéné, bé sadami Déwa Ratu, jak ngurus kucit kan prapolon néné nah. Men secara tuh ngelak kucit ke besik tuh paling cang aneh, leh kucit cang, ah. Jen. Tuh. Oh, akan iya tuding, Mbak. Cang ini jak main udin-udin kucit nih, cang. Emang ujang ke Negara ngalih-ngalih kembang kucit. Sajan, dija ada cara kéto noang, Mbok. Makané kéto alih matuan di luung nak noang. Ketawa acara cara kéné, dia ngalih matuan yang ubah kucit, kéto jenang, Mbak. Lok-lok ati kan kéto. Beli, tanah cang ini beli. Nggih. Cang tengah ubah kucit. Apa? Penyu. Pokoknya lu wan pasti. Ajan no, ajan. Jegég, ini nak acara HUT PGRI. HUT PGRI. Sajan Persatuan Guru Republik Indonesia. Sajan kéngkén iraga bisa jadi nak lolo, bisa jadi guru kéto yén kéné jenengan, wah. Asal ngraosang PGRI pasti luung. Luung. Contohnya guru-guru PGRI Bali pasti bagus. Pasti bagus. IKIP PGRI Bali, berarti ada kesamaan, ada PGRI. IKIP adalah juga milik guru-guru. Guru. Saja nak kéto, Nang Li. Tuh, mesekan. Ayo, nak kadén halo dong. Apa, tunjukkan dirimu bahwa kamu adalah bisa. Iya. Kan masyarakat ini kan sing kenal konyangan aja ira. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Lewat gendingan. Bisa gending? Bisa. Ada kunci ya? Ini, ini kunci ya? Kunci. Kunci apa? Ini, nah. Ini jak dua magending. Hah? Cang jak dua makan ini gitu. Pang pas secara. Nah, lanjut, lanjut. Magending. Masa hari ini nanti kayak kinclong, silakan, silakan. Lagu spesial. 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 Judul beli. Tapi cara nasi goreng, loh. Si lagu spesial, nasi goreng spesial. Asik, Gek Sekar, kita bernyanyi bareng di sini untuk memeriahkan acara yang sangat luar biasa sekali. Sekali lagi selamat Hari Guru untuk para guru-guru yang hadir pada malam hari ini tentunya. Ayo. Om Swastiastu, atur titiang ring para semeton sareng sinamian. Tiang Liku Bondres, IKIP PGRI Bali, ngibur ida dané sami. nyo. Ayo. Luar biasa. Nah, patut sudah busan yang orang busan beli. Kéngkén. Meskipun yang ajak Gék Kinclong, liu orang banci bencong sing kéngkén. Sing kéngkén. Yang penting dadi generasi muda ngidang ané menang ajegan seni budaya Bali ni tuh suba utama yang gitu. Nah. Biar orang banci, biar orang bencong, yang penting tiap bulan rekeningnya naik. Tuh, penting. Sajan sing ada unduk cara kéto, kadén beli aluh saja jadi nak bajang, ah. Nak kéweh apa buin jani ningalin guru-guru yang nak dok masih jadi guru nuang li. Maksudnya? Tapi wala nak kéweh aja mémék yang orang di jumah ya. Nggih, bener. 12 nak sekali raga jadi nak bajang zaman jani. Bener. Oh. Apa buin zaman jani era globalisasi kéweh sajan makejang serba informasi lewat sosial media. Sosial media. Ah, né sing luung-luung gitu kan. Kéngkén carané iraga harus nawang né cén né luung, né cén né sing luung. Betul. Kéngkén carané. Ah, makané mémék yang orang cara gitu. Pokokné nyanan mun kenalan aja nak muani-muani di sosial media. Diolas dan nyakin nah. Gitu? Gitu mémék yang orang nawang. Mujang gitu mék kan sing laku-laku ya. Pokoknya harus memilih nawang gitu. Memilih? Aw nak kéngkén pokokné mék ten maco toton di sosial media. Kéngkén. Ada nak muani. Hah? Ketemuan ngajak ya pesu seandainya ketemu sepi-sepi diolas tuh denyakné gitu. Kéngkén. Yang nawang. Oke tuh mau mék sekan becang kenalan di Facebook kok. Baik. Ajak nak muani nawang li. Belantas gitu jemput jumah. Jemput Dewa Ratu jani bejemput ya kan. Ya kan orang sing nyak ada mau ke mana sayang gitu ya kan. Terus? Ya pokoknya ikut aja kita makan gitu. Hah? Belantas itu bener ya makan ya gitu. Belantas kita jemput yang beli ajak ke tongos sepi-sepi. Neh kan pesan mémék yang bener saja tuh beli. Langsung yang kéné aduh Dewa Ratu jani becang kebakatin jani becang kebakatin gitu ya. Ah, begitu. Aduh kéweh aja serba inguh yang bangsing bangsing yang dot tapi sing dadi gitu kan. Aduh. Terus kéngkén nih? Belantas gitu aja pasrah apa ya berpikir yang mémék yang orang kéné. Tut, yang kan panak pelin cenik. Pokoknya benjak muntut aja melali, terus tut selele gena diolas denyak tut. Kadi gitu. Jatuh harga dirin mék. Nah. Belantas gitu ingat apa yang pesan mémék yang toton ajak yang melali. Belantas itu sekan yang nagih selele gena. Kéngkén. Dia langsung cang berpikir, yén cang selele kan mémék cang jatuh harga diri. Badeng cang jadi yo selele gén cang kan yo jatuh harga diri. Nah, cang metakon ya nyi maketut aja. Tut nyén. Nyén ya. Gék Kinclong. Dia nak orang ada nak aslin cang. Ada nyi kan Tut Sulendro. Datang gitu. Ah, nyi selele gena. Berarti bahasa iya tuh yang dia selele gena méméknya jatuh harga diri. Adéné iya nyeleleng. Cang sing nyak, cang sing nyak. Denyak, denyak. Denyak cang nyak sing selele gena nyén nak tuna-tuna nak gék gék bang pok gék gék bang pok gék terpaksa nak cang ikhlas onyang pada cepok bang. Nyi makin nah nyi gitu. Cangé menjaga gitu nyi muda makin. Bang apa kita malu? Bang apa? Bang kenyem manis lagu nak muda lagu harus kenyem manis sama. Nah, bang kenyem manis cang. Apa? Main aja. Keliwat manis itu. Keliwat. Nah, kenyem tuh situ. Ah? Nah, kenyem. Kenyem. Makanya sebagai guru harus terus tersenyum. Mendidik harus Apapun masalah di keluarga, tetap itu harus dikesampingkan ketika berhadapan dengan anak didik. Nah. Kalau ada guru keras zaman sekarang itu menandakan guru itu bodoh. Bodoh. Oke tuh. Jadi sing perlu keras-keras. Sing perlu keras-keras jadi. Yang penting mereka smile, bersenyum. Berarti yang sing perlu keras-keras guru lu sing kemik-kemik ini seketika kelas itu. Sing harus rasa cinta. Oh, gitu. Menghadapi anak didik dengan rasa cinta, memberikan pelajaran dengan rasa cinta. Nih, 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 anu bak sedana. Iya. Oke, dah. Mending liu. Nah, pengiring sing gitu, liu saja nada lah kita ya. Ah, deh, deh, deh. Nyentuh. Pengiring apa kéngkén? Kéné, seka truna kan jani nak semen ja saya rapat kadang-kadang di banjar. Oke, dah. Ayo nah, seka truna nah. Eh, seka truna kerja. Oh, nih, wih, wih, wih. Oh, meh nih orang meh nih. Ini pasti marah yang pakai kostum seka truna nih. Nih. Iya, malah bangun manin-manin. Mula hewan. Kija kadén lakon ini nah malas saja jadi seka truna truni ini nah. Ih, ih. Aduh, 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 aduh. Nah, mau pasang-pasang bunyi jadi. Jangan aja yang pasang li. Ngecang aja. Aduh, cang sing ngajak penyu gitu nempel pasang cang ah. Daripada sing ada. Oh, gitu. Wah. Asik. Tawang kena angin mau bangkes. Bang kéto, bang kéto, suba. Eh, kéto. Kéto nak truna-truna jani ngalih nak lo nama cak cara kedis suci bani, bang, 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 bang. Nah, jak tinting, tinting, tinting. Jalan dap-dapan, dap-dapan, cak kinclong. Oh, bang kéto, suba. Ayo, ayo. Eh, nyai peturun lo. Yo lah, ya, ya, gitu, nah. Main lah, tadi senak kumpul-kumpul lo, cak muani gitu, ah. Lo, lo main, muani-muani kemu. Ah. Kali tawang panji lo. Oh. Tengklengan panji lo. Truna, wi, kemu, eh, main. Weh, nyai masih nganti orin muani ini masih. Ajan. Ayo, yo. Né ditu né muani-muani, né dini né lolo, né jak dua dini né. Apa né jak dua dini? Eh, jani kan seka truna itu, pemuda dan pemudi itu kan harapan daripada banjar. Sebagai tulang punggungnya banjar dan pengganti regenerasi berikutnya. Besekan nih. Nah, jani, wén muni jegég-jegég bajang-bajang di bebanjar. Ini sing kita bener ngangon kurenan besek-besek nih. Pang sing kan di besek. Dek, Dek. Samsang. Nih, bos sekan nih. Lanturan, lanturan jani lo, engkén pada dap-dap, dap-dap, engkén pada jani, dap-dap, dap-dap. Pang tawang ikone kéngkén pelajaran ikone di iki, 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 iki. Jani lah bajang-bajang lah, lah, jangan. Igal, igal. Tik, tik, tik. Hek, hek, hek. Ya, jak tinting, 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 tinting. Mai beli, mai beli, mai. Oh. Béh, Déwa Ratu. Eh, né bos sekan plat né. Yén to kan P, perawan. Perawan. Yén né kan perjaka laki-laki. Benar. Nyai plat apa nyi? Plat apa? Plat B. B apa? Bencong. Nah, né gitu. Sing kéngkén orang bencong. Oh, sing kéngkén. Yang penting manpis. Engkén tadi jak. Eh, cuman, cuman, Pak. Sip, sip. Cuman, Pak. Ah. Ah. Bien, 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 bien. Ah. Nah, Bang. Harus awak muda, harus awak. Ada ban vanila. Ada, ada, ada. Bang, gaya ada paling lu, Bang, naik. Paling lu. Ha, ha. Oh, oh. Oh. Obeh. Ah, ada tinting celempungin ke kolam, nah. Tik, tik. Tik, tik. Mi Déwa Ratu agak sing cang tinting, ah. Aduh, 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 aduh. Weh, weh, mau banting. Weh, mau banting, jangan. Apa lem di belakang? Aduh, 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 aduh. Menang, menang, menang. Ulun paduka Betara Sang Rari Angon sané wénten ring jaga kadi mangkin. Munggah ka Ratu mangkin, yé, kita menadi liak gundul. Wéh, ya ram liak gundul. Saya liak gundul sini. Botak yang li. Eh, urus nih, telah mantan cabut dadi liak, yuk. Ah, ini sing ngomong inget, ngecén madan liak, ngecén madan lemo, ni manusa ni. Ni ratu. Takon ayo. Engkén ya di bisa gundul ni. Ba makelo nyi dadi lemo engsap gundul ni bannya di. Yé, li sing nawang, Nay. Engkén. Yang magundul ulian apa? Ulian apa? Ulian HUT PGRI. Adi kéto. Oh, kéto. Salung, salung. Cara masesangi beli. Oh, masesangi. Benar. Engkén sesangi, eh. Bedanya cara nigal. Kowe mau bading duit nah. Oh, iya. Ya kan, kene nemu. Wah. Ngene mesin nih jak dua nih, Mi Déwa Ratu, apa ya kelekat panakne ning nganten jak dua nih. Aduh. Sing ada unduk ben ngeden ngebongkar. Lah, mantran cara di. Engkén lo, engkén lo, masesangi gitu. Benar. Engkén masesangi nih. Yang masesangi mah. Benar. Benanya yang manigal di Art Center. Ah? Yang masesangi pas ulang tahun HUT PGRI ya. Ah? Yang aku magundul. Payu yang magundul jadinya. Oke, dah. Oh, apa nih kan gundulnya? Bulu ya kok. Ya? Bulu apa? Bulun bok. Bulun bok, bok, gitu, maksudnya. Nah. Cang, jani, gundul, jani, jani kéné carané. Kéngkén. Mengerti cang kéné. Masalah nyi magundul nyi nyaman nih. Aman nih. Nyanan kan mambuh nyi pasti liu nyi. Tunas nyi bawa Pak Wénten tagin belin sampo ya. Gundul itu. Bos, nyi Pak Wénten. Oh. Ada di Pak. Sing tahu anu, no, dene. Mana nih kaja nih, becing-becing nih. Kén. Adi becing-becing, anak kan. Bu. Bi, adi becing-becing, anak. Anak apa? Anak, bukan anak. Wah, saru, aduh, saru, saru. Adi becing-becing. Oh. Beli muda beli doyan ajak bencong-bencong kéné beli. Eh, sakit dah, boy. Ajan bencong-bencong. Tenang, Nek. Aja mesin. Coba dah, dari samping, depan atau manapun. Tiang né asli semeton. Jeneng nyi ya. Eh, nyi aja nyi asli, kena nyi patik cang beling nyi sian duan no, nyi jeneng nyi ya. Kadang nyi cang sing bisa dah gitu. Ah, kadang sing bisa. Cang nak sing bisa. Wéh, mujak nyi ngaku sing bisa. Wéh. Ah, berarti kan benar. Dét, Dét. Orang yang cang dikelihat ketemu pengang rasane. Asal cang ngurus jelema né kéweh bungut cang ngomong. Kene lemo ya, cang lihat petane. Jani li pilih lah, pilih leto apa pilih yang? Nah. Nah, Nyai ditu kan di Telagong ngoyong mu. Manusa. Oh, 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 oh. Tadi teko tuyul dan makyul. Orin. Mai, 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 mai. Ada munyi cara muani. Wah, ada tulak, ada. Nih, lemo cita, cita, cita. Dona yang Hati-hati nak toleh nak tu. Ini jegég-jegég kok dampiak ya adi-adi ni lemo nénén jak aéng munyi ni. Ni besik sing ada mamunyi ya. Sing ada. Apa sebab sing ada munyi ni? Apa? Karena ya sing bisa munyi. Ini khusus ya sing. Benar ya tadi nak lo ya makejang ba contoh bang ilmu. Kéngkén. Yang nak lo tu bisa dinilai dari tiga cara duduk. Satu. Boh, amen nak lo negak batisné melipat kéné. Melipatan, Dik. Né madan nak lo tipe propertif. Propertif. Ah, artinya apa? Betul-betul menjaga properti yang dia bawa. Proses properti yang dijaga. Melipat batisné. Oh, iya, ninggang gigis. Yang ninggang bedik. Itu tipe relatif dan relatif. Rela diintip. Kalau jauhnya nah, udah sudah. Ninggang sangat kita. Hah? Wah, dong, atau maru ada tipe nasionalis. Ada gitu? Contoh. Di sana tempat lahir beta. Merdeka gitu. Wéh, kemudian ini tuh jongkok. Nah. Mih. Dini ada berondong, dini tegak banget. Ini ratu. Secara tuh jangan salahkan mata yang memandang. Man, salahkan berondong yang merangsang. Iya gitu ah. Aja. Apa tuh? Kéngkén. Apa? Dingang, oh, dingang ada nak ngeling nut ci. Kéngkén, kéngkén. Oh, dingang ada nak ngeling. Ih, apa ya, Ling? Wéh, dengan tong sampah ditobakin Pak Gubernur nyin. Kenapa ngadung? Ngeling, ngeling. Oh, itu nih lo tuh. Munyi nak lo apa nak mani tuh? Nak lo ngeling. Adi nak duo ngeling tuh grong-grong tuh. Oh. Ih, ya lo, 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 pasti ya sepat tuh. Ada lemo sepat nih, meh, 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 delok aja. Jo. Ada lo di ngeling tuh. Oh, meh, meh, meh. Ya, ya, pan iraga, iraga harus peduli kén sesama. Iraga harus peduli kén samping iraga. Aduh, aduh. Oh, nak ngeling nih. Lale, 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 lale. Jalan jadi jalan. Cek, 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 lagu nih ngeling. Main lah, main lah, main lah. Apa pada apa? Dija ya datang, Mas. Aduh, sakit sajan tiang, aduh. Ai, beli. Udah kéné. Nirasayang. Silang wai nanang sakit. Udah kéné, sebilang wai beli, beli. Sebilang wai petang lemah, beli orang sakit ngajak tiang beli. Di jamere Dija mirib iwang tiangé dini, Beli. Milah tiang suba ngalihang beli obat sing masih beli nyidang seger. Lalu waredan tedung. Suba milah tiang ngaturang canang. Milah tiang nunas ica kadi rasa leluhur sing ngelasih kén iraga, Beli. Kénkén jani ban madaya. Beli, janda sanget tangga, Beli. Né kadi rasa sakit beli né, Adi. Udah tiban subadi marengin anaké, Beli. Da beli putus asa, Beli. Tiang namping beli dini. Suka duka tiang kal ngetut beli, Beli. Tiang kal ngalih obat dija ja, obat ada dija ja, kamu ada tiang kal ngalih, Beli, pang seger gén beli, Beli. Kéné kadi rasa sakit beli né gedé saja, sakit pasti sebab lasian mati. Loh. Loh. Wéh, nah, éngkén adi dini ngeling. Oh, Ratu. Éngkén di jalan-jalan ngeling. Tiang, Pak. Nah, éngkén ini. Gelah, pun gelah, Pak. Masih mati, tulungin, Pak. Aduh. Wéh, Pak. Eh, eh, Sekar. Kéngkén, kéngkén. Gelah kurang tiang, Pak. Tiang ngalih obat. Wéh, wani tak dok. Nyegelam panas. Eh, lo, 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 mai, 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 mai. Wéh, péh. Lar. Mai, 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 Lar. Mai. Kéné, kéné, kéné. Kurang lo kan gelam. Yén mati ya kéngkén ire basané. Tadi mendekonan mati ya. Tiang ngalih obat dija ja, obat ada tiang kal ngalih, Pak. Eh, mumpung batua cara kéto, pang mati kéto, aliang iba biané baru, udah to nambang kéto. Ya, masalah kéto, Eh. Hah. Ya, nak barang-barang beli sing lama, ati ngelah aja, ya. Aja nih, Gék Sekar. Masa si Bah ini grek-grek-grek tadi banyu gitu. Nah, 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 kéné balan. Yan bapa takon ngajak I Codét, nak lemo lengeh-lengeh, né apa buat kurenan beli ya. Jadi kéné, Bang. Tenang kan, mara becik cang kurenan ia kan gelem. Hah? Né kurenan ia setelah cek-cek cang, ternyata kurenan ia sakit. Nah, kéngkén sujatiné, kéngkén, kéngkén sujatiné. Kurenan tiang nak mula gelem, beli. Tuh, kan sakit ya. Dulu, Ling, Ling. Milah, cang suba ngalih obat, Bang. Kija ké lakon? Kudang dokter suba alih tiang, Bang. Dokter suba? Suba mau telah, pes tiang, Bang. Carik nuh, dong. Karena carik nuh yang suba telah, Bang. Sing masih seger kurenan tiang, ya, Bang. Lah, yan kéné urusané. Lah, kéné, kéné, lo, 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 kéné, bangun, bangun. Aduh. Jani yén cang ajak nyai kal maitungan, cai Codét masih sing nawang apa, kinclong. Jani lan awak ngelah bendésa. Nah, jani lan ke musik jeroan bendésa. Ke jeroan bendésa aja. Oh, gitu. Bendésa to rektor iki PGRI to, to. Wah. Direktur dadi bendésa. Jangan yén kuang pis, tagin pis. Oh. Dagang dadi bendésa kan sing kidang ngurtang boyo-boyo. Jani lan, Bapak yo. Lan, kemo. Bangun, bangun. Main, main, main. Bangun, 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 bangun. Matangi, matangi, matangi. Eh. Bangun, bangun. Adéng, adéng, Mbah. Wéh. Wéh. Oh, wah, dia ngandong, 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 ngandong. Aduh, aduh. Kéné, kéné suba. Lah, makin bangko masih nu ngidang mancit. Ayo, ayo, ditu, oren, oren, oren. Yo, yo. Gak, gak, gak. Aduh. Wéh. Wéh, bangko, nah. Aduh, aduh, bangko. Cakep. Oren adéng-adéng, mbok ke Mrajapati. Nek lamun I Sekar nénéné ya. Eh, iya kalau lang ubat sing alang dong sing ini. Mula belar aja I Sekar. Jero. Jero bendésa. Jero Bendésa. Ija kadén suung jeroné. Jero Bendésa. Jero Bendésa. Jero. Wah, suung, suung. Pasti dang kicau mirip Jero Bendésa. Payah Bendésa. Hah? Payah. Tahu ya. Anu Bendésa nu pules dadi jahawa gelar-gelur kéto ditu. Bapak. Oh. Sini, Jero Bendésa. Nih, Bu. Yo, yo. Ngilu kan. Adi cara di goa, jero matapa né di goa, sing ingat munyi cak di goa. Jero, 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 sira sané guin-guin gelar-gelur dika di Selat Paguan. Tiang, tiang nyoblar, teka tiang nyoblar sareng codék. Tiang codék, jero. Tiang kinclong, jero. Tiang Kartono, jero. Wéh, wéh. Mudang orang ada nasi jenang, Mbak. Tiang jero, oh, nyoblar, codék, kinclong. Tulung, tiang jero. Nggih, jero. Nggih, nggih. Nah, nah, men kéto antos jani. Bapa jani pesu jani ngajaga jakonyang ditu ngantos malu nah. Nggih, nggih. Durus, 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 durus. Nggih, durus, durus. Alem nah, oyong nih, mana? Laksananing ngastawoyang Sang Hyang Suksema. Setata ngastawa Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Oh, to madan iraga inget, inget dadi manusa, inget ling ija.